Apay, akas to'y tibiyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas, nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad iti nagan nga Ernesto. Ngam sakmay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out to all Tugut addicts here in Hong Kong, to my family there in Mountain Province and Benguet, and to my one and only there at Turks and Caicos, Mr. JB from Lovely Rose. Dagiti kids ko dita Skyview Virac Itugon Benguet, the Queenie Princess, Kenneth, and Francine Odlus from Marilu Odlus. Kanitatang ang nagwapo ka napintas ananang ko, Isuda Elpidio and Norma Umblas from Boss 2K18. Niinang ko ang Norma Lorenzo from Glendale Lorenzo iti San Mateo Isabela. Shout out kada Merly Ormeneta iti Kuwait, ni Sofia Peña Valdez from Jacinth Mangwag. Ni Bimbo Tamang iti Malamag East tumawi ni Isabela ken ni Susana Soto iti Hong Kong. Pamilyak di Tapudtol Apayaw, the J. Marjay, Christian Jerry Lynn Josel ken Jaylee. Kastamot ni DJ Leonardo Batallones and family di Taabra. Kastamot ni Mami Hanis Mi Domingo, Lorma Doliente ken Daddy Ramon Navarro from Judith Ramos iti Kuwait.
Lumboy family dita Ribsuan na Gilian La Union, kan friends ko dito'y Hong Kong, from Brian Ephraim Lumboy. Makablaawan pa'y dagiti duang anak ko, the Princess Rislin Bautista dita Katabayungan, Kabagan Isabela, kan Prince Noah Bautista dita Centro Santa Maria Isabela, kan amin akapamilyak from Eve Bautista iti Roma, Italy. Lakay ko ani Johnny Lopez, anak mi ada Glidel, Janwin kan Janela, apok ani Kylie, parents ko ni Tatay Quirino, Tatang Lauro kan Nanay Ebang, kan happy birthday kan ni manugang ko a Danmar Agunoy from Winnie iti Malaysia. Laguna family dita Urdaneta Pangasinan from Gerald Jan Laguna. Ni mother ko Rosie Abon apadak nga diti Kuwait from Shelly Villanueva. Shout out pa kada Pasyandora 32 Vlogs, Boyet Dulay ti Concepcion, Rosario La Union, Corazon Gasmin iti Hong Kong, Cañero family iti San Isidro Isabela from Cristobal Cañero. Niinang ko Alinda kan kaanakak ani Katkat from Bolan Videoke ti Lawak Alcala Pangasinan. Pamilyak dita Banawang Bantay Ilocos Sur, dagiti talo nga anak ko kastamot ni Christina from Cathy ti Hong Kong. Shout out pa kada April Jane Camos at taga Barukbok Quezon Isabela, from Grisel Ann Soriano iti Hong Kong, ni Arlene Maburang Medina dita Riyadh. Anak ko adadayan, Nicole kan Ryan, kan friends ko dito Hong Kong, Damarites Barcelo, Cristel Cabides, Joy Gracia, Rebecca Mariano, kan Zainab Bato, from Rowelyn Corpus. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Ernesto. Dear Manang Emmy, Ernesto kumalatan ti iyawag mo kanyak. Iti agdama kat agpapaayak iti may sa a factory dito'y Taiwan. Bale da ito iti may kadua kontratak iti pagpapaayak a faktorya manang. Naglepas ti kontratak idi kangitingitan ti pandemya. Adda dagiti kakaduami a pinili dati nagawid, ngam gapo ta pinanunot ko nga awan matlaang ti agbalin anatalgad a trabahok di ta pagilyan ta pandemya, ingkadeng ko nga rod nga intuloy ti trabahok ditoy. Kat agawi daklaangan no sumayaaten ti sitwasyon. Adapadas kumanang akayat kumat nga ibinglay, tamamati ak unay apakaadawan iti adal ti pakasaritaak. Iso ano bilang tamapagasatan ama idrama daytoy apadas kumanang, kidawat nga aramatan nyo latan dagiti nagan nga inlanad ko ditoy, tanasukatan aminen, tapno masigurado nga awan ti masair ko tiriknana no bilang laeng. Naragsak ka di, Marlene? Napalalo ti kinaragsak ko, Ernesto. Agyaman ak iti nakalalagip akalay sa nga impaay mo kanyak. Iti inaklon nak. Inkarikon ka ngagbalin ka ana na maiti den nak. Kating grande pa nang ikalay sa ken ka di pangrugyan de amin. Ernesto. Wen gayam. Diyak kahit nagtrabaho ka pa, ha? Ti kayat ko, agtalinaid kalangan dito'y balay na paaramid ko. Ha? Di na kun pagtrabahuan? Asawa kan. Siya ko natagtrabaho para kadata. Ngam Ernesto, kasanumat nga iti pamilyak asop sa portarak.
Sa dinoy ti pangat... Tigagdanag. Pagtalina din ka dito'y balay, ngam syempre, ikan kay ti budget mo. Kat ijay to ti pangalami ti itad mo kadakwada. Anya, ang nakababainan ano kasta Ernesto? Anya kumangay ti pagbainam kat asawa nakmat. Basta kasta ti kayat ko, Marlene. Saan ka namanggad? Day pa may samtag tagibalay. Tapno saan kanto na may kawa, inton addan anak ta. Nagaduntin sangpot mo, Ernesto. Naggrocery ak nga minan. Ginatang kunti amin nakasapulan dito'y balay. Anya? Ni, trabaho ko madaytaa. Anya kalakit din ay ha. Awan anyaman na. Amo mo tadyak ka at amabannog ka. Ernesto. Wan gayam. Dahito ti kwarta mo. Agyaman ak Ernesto. Mapanak to idi ayan dananang nubigat Tamapan ko ida ikan iti abastuda. Basta agsubli ka dagos dito'y balay. Ha? Jacket nga agbayag kay Tirwar. Tawan tao dito'y balay ta. Bakit? Sapay la ko ma. Tamawatan na. Anya ka maten, Marlene. Imbilin ko kun ka, adi ka agbaybayag ng rumwar ka. Tawan tao dito'y balay. Ngam imo na pa asimbangpat ngam si ka. Ernesto, pasensya ka lakuman. Nailiwanak ngamin ahusto ka dagiti dadakkel kan kakabsat ko. Iso ajak mo ta napupuutan ang naglabas ti oras. No di pa impalagip ni nanang anasip ngeten, jak kumapay na puutan. Jak kaya na maulit da ito'y, Marlene. Ha? Wan gayam, agdalos ka dito'y balay inton bigat. Tao may dito'y dagiti ka opisina akalpasan ti trabaho mi. Ernesto? Kasangay ti may sa ka opisina ak. Kat inyo preser ko to'y balay a venue ti selebrasyon na. Isong agsagana ka, Marlene. Ne, Marlene, agi-serve kayo ti serbesa ija ayan mi Adda ka matlatan dito nagtibalay. Ha? Kanda kita'y pulutan mi. Ipapudot mo mata, bakit? Tapno sana nakababayin ka dagiti sa nga ilik. Uwan, Ernesto. Sige. Mangirwar kan daw pa iti ayos Awanan nagyan di ayos, bakit? Nagdanuman. Kan kita amutan, noan niya pa'y dagiti rumbang nga iserbe mi taayan mi kadagiti ka opisina nga agraragsak. Tapno saan na nakababain kadakwada. Nasingpetak iti panagkunak manang. Ngembo si ak. Kat day tanga ugalik ti impakat ko kani Marlene nga asawak. Awan mo tinangag ko a reklamo na. Kat natudyo iti amin nga ipaaramid kan ibagak kan kuana. Awan nga ron ti binaliwak iti ugalik manang. Tamamati ak nga okay laeng iti asawak. Nang runa, kat itad kumati amin amasapul na. Agingga anaparaburan kamin iti anak, manang Emmy.
Ernesto na baby. Saan ka nagsangit man? Uston. Marlene! Umay ka man! Jack mapasar ng nagsangsangit ni baby. Ang mga numabisinan da ito eh. Nagsugpay dayta. Ano sam labiitan may isala Ernesto? Ilapas ko lang ter aramida. Makauray di tar aramidam Marlene. Ngam to'y Vicente anak ta. Saan? Iso nga una to'y anak ta. Alam, iyag mo nga rod. Tasya kon ti mangubakan ko na. Nay, oh. Houston baby Houston. Oh. Ni, naglukon. Nagsardeng adagos nga agsangsangit kat naturugan. Naglukon da anak ta. Ernesto anak, apay ngay abay-bay amat ni Marlene nga asawam amang iserserbi ka dagiti makan. Imbes kumangas asikasunyo dagiti ninong kaninang ti anakyo. Bye-bye nyo mama. Kabailan ni Marlene dayta. Anya? Ay, saan Tulungam ti asawam anak. Naimbag ko nunang tangdan kayo laangan iti taga-serbi. Tapno saan marigatan ti asawam. Kabailan na dayta kunakmat mama. Ay unay kan. Ayabak man laangan ni papam. Tada kami timang tulong ka ni Marlene. Ni, sana. Di kay agbannog mama. Sa kaili na kayo. Ay saan kami asa nga ili Ernesto? Kan ba isa? Diyak kayat aboy-buyaan latan ti asawa makaslakit din tagabo ako ti. Diyak kayat ti kasta. Pambanukan iha. Madlaw. Saan mat papa? Ngamin, tinulungan dakmat ang nagiserbi ka dagiti makan. Ay, mas daawag ka ni Ernesto. Apay adi kailanan ng danan iti nagbalin at agaserbi. Tapno duwa kayo kumaan ang asikaso kadagiti sa nga iliyo. Sayang laang ti magastos a pagbayad iti agserbi papa. Iso asaanan. Marlene. Ti importante ita papa, na iraos tayon ti bunyag ti anak mi ka ni Ernesto. Mamati ak nga awan ti makuna dagiti sa nga ili. Ay, ang dagiti kakayam ni Ernesto nga asawam. Aginom da pailaan. Sana bale papa, siya kon ti mahasikaso kadakwada. Ay, jak amuno niya ti panunot nga adda ka ni Ernesto nga anak mi. Kabailan na ti manangtan, ngam no apay nga impatudon na amin kan ka. Maluksawang. Ay na, bayan yon papa. Di ikaskaso daytan. Kas itinakunakon, ti importante kat nairaos tayon ti bunyag ti anak mi. Marlene, kinantsawan dagiti katrabahwak. Nangro na di doan ninong ta anak ta. Oh, apay ka no Ernesto? Nabihitin da ka no bunyag. Ha? Iso ako naknag-happy-happy kami inton bigat. Apag isong tumata Sabado inton maminsan nga aldaw. Awan sa rakita opisina. Iso mabalin kami nga graragsak. Kat adalatakan ka Ernesto? Mangibata kiti kwarta inton bigat, tamapan ka makitsenda. Ha? Makitsenda ka iti iluto mapagsasangwan minto nga agraragsak dito'y balay. Ernesto, check up ni baby inton bigat. Di apag iso tarumwar kayo gayam. Isa miramton ti makitsenda iti lutwam mapagsasangwan mi. Ibatikan ka ti kwarta, kan ti listaan ti potahe alutwam. Tapno ammom noon niya ti gatgatangam.
Nagbalin nga ayuyang mi kadagiti katrabahwak ti balay mi manang Emmy. Kat syakmet, awan sarday ti panaggastos ko tunggal agkakadwa kami kadagiti gagayem ko iti balay mi. Aklunak ang nagamaranan iti panagpasikat ti aramidek, takayat ko ang makita dagiti gagayem ko agalanteak. Taamok ngamin ano galante ti tao, raumen ti pada na a tao, nang runa dagiti nasinged kenkwana. Nagbalinak a barayuboy, ngamjak metlat talinipat ti obligasyon ko iti asawak. Kat nagtultuloy ti panangited ko iti allowance na. Agingga adimteng ti jak pulos ni namnama apagteng. Oh, Ernesto, payakas laborido ka asimang pat. Sana kasla. Talagang aburido ako. Ha? Apay ngamin, anya tinapasamak. Agsaran ti kumpanya pagpapaayak. Anya? Nabankrupt da ka nun. Saan na ka mamati? Imposible ang mabankrupt da. Kat nagdakkala na kumpanya day jay. Kan may isa, dakkal mo ti mapaspastrag na. Ernesto, Sigurado nga dalakit ti sabali ang makagapo. Nakapay nga agsaran ti kumpanya pagpapaayak. At dalakit di. Ernesto, manipod na awanan kay ti trabaho. Dandani inaldaw mo tan nga daka dito'y balay mi ka ni Papam. Mama, Naimbag ko man no kaduam dagiti aginam, ngam saan mo't? Sikamot la ka na yun ti umay dito'y. agsapsapol ak ngamin iti trabaho, mama. Kasano ang makasapol ka ngay no kanayon mo't nga daka dito'y balay. Mama, Anya ka din ti mapaspasamak ken ka, Ernesto. Apay akasta ka mo't tan. maupayak, mama. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Manipod nagsara ti kumpanya pagpapaayak. Kasla naawanan ako ni ti kanas. Anya? Saan arumbang dayta anak ko? Kasadulaangan ti pamilyam. Anya nga iti pangbiag mo iti aginam no kasta kamutan. Mama, Mas daawakan ka no apay nga awan na pulos ti urnong mo kat nagdakkel mo ti sweldom idi. mama, Di mo amo a pinanunot ti masakbayan. Nagbalin ka a barayuboy. Oh. Nagbalin ka a pasikat kadagiti gagayem mo. Rumbang kuma nga imo na a pinanunot mo ti masakbayan nyo iti binukal mo a pamilya. Ngam ti panagbalin mo a barayuboy kan pasikat kadagiti gagayem mo idi. Saan kumakas na ti mapaspasamak kan ka ita? Tano na gurnong ka idi, adda ko mapagpuunan nyo ita nga agasawa iti uray basit laeng a negosyo. Saan ka kumaamaupupay ako naham? Agsasarunon arabi asumang sangpot ka na bartak mabalin ka di, Marlene. May anak lang. Kaya't ko lang di makaaliwak sa'y. Ernesto, Kaya't ko malipatan di mapaspasama kita. Ura pag ganito lang. Kaya't ko malipatan awalan ti panggadak. damagak man kan ka Ernesto. Marisot ka di ti parikot iti kasta pa nagbarbartek mo. Ibagatan a malipatam ita ti parikot tanabartek ka. Ngam inton bigat apaman a makariing ka. Inton mausawan ka. Adan to pay laang ti parikot. Saan anapukaw wenno narisot.
Marlene. Si kalaang ti kaasi ti kastangar aramidam, Ernesto. Ang mga no makaala ka pa iti sakit mo. Gapo iti kanayon apa nagbartek mo. Nakarkaron tun aparikot no bilang laeng. Ay, mabit laeng tabanyusan ka tapno mapreskwan ka. Kalpasan na, agpeles kanton tapno makainanakan. Agyaman nagtada ka laang diti balay. Saan ka manan anapan na ginom? Marlene. Amok anadagsan ti parikot mo. Nang runakat awan urnong mo, Ernesto. Marlene. Di mo kumakunaan nga agpakalaingak, Ernesto. Kan, din ako makagura iti dayto nga ibagakken ka. Anya, dayta? Uray kaskasano. Nakaurno nga, babaan iti ititad mo nga allowance ko iti. Ha? Iso ti pangalalaak iti gasgastusan tayo ita nga awanan ka. Marlene. Ngam, ada na patpatag na ibagakan ka, Ernesto. Kat sapay la ko mata maawatan, ken patganak. Ha? Ada offer kanyak ti kabsat ko nga da iji Hong Kong. Kaya't ko nga aramatan ti urnong ko, tapno maka-abrodak. Anya? Agasawa ta, Ernesto. Masapul nga agtinulong ta. Sipod nagkalaysa ta, napatgan amin akayat mo. Awan apulos ti tinubngar ko. Iso pa nga asim. Siyak kumamot ti patgam ita. Tapara mo't laang daytoy kadatayo iti anak ta. Pangaasim ko ma. Agkad tiriknak iti daydi akanito, ngam tinaptap pulak ti bagik manang Emmy. Adda nga min punto ni Marlene nga asawak. Agparang abagiklaan ti pampanunutek, no nagpailuyusak iti pride ko. Imanugutak iti kidaw ni Marlene iso ang nag-abroad, kat nagtrabaho iti 2 atawan iti Hong Kong. Apaman analpas ti kontrata na kat nagbakasyon, kinid daw na nga agsublimanan ngam sa anak nga imanugot. Imbagak asyak ti lalaki kat syak ti agabroad. Banag anaawatan mo ti asawak, iso nga imayak dito'y Taiwan. Kas itinakunakon manang, kangitingitan ti pandemya idi naglepas ti damo a kontratak. Kat nagasatak, taman nakaawat ti amok, kat nakarinyuak. Dakkel pa'y eleksyon tinaipaay kanyak ti pandemya, tanasursurok ti agimped ken agurnong manang. Iso nga inton aglepas ti kontratak kat makaawi dakon, amok nga uray jakon agsubli ditoy, makaibangon kami nga agasawa iti negosyo nga agbalin a pagbiagan mi. Daytoy tipadas ko manang. Kat sapay la kuma, tanakaibati ak iti leksyon kadagiti naayat adumdumngeg. Agyamanak manang Emmy. Toy pagayam mo, Ernesto. Pagayam nga Ernesto, agyaman kami kan ka. Saan ka nagbidot pagayam ko? Napatag aleksyon tinaibatim kada kami amin, babaan itipadas mo.
Kan husto launay tinagbalin a pangedeng mo, idi nagpakada ti asawam. Di ka nagpailuyos iti pride mo. Tano nagpailuyos ka, di mo kumamot na sursuro dagiti leksyon a naadal mo. Alakastan, pagayam ko, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglaban